Daras ang nagresponde dagiti kamang ti Sadanga Municipal Police Station iti awag at tulong para iti may sa turistaan naawanan iti puot. Tinurongda ti Nabungan Bridge iti poblasyon nakapasamakan iti insidente. Ditoy, saan na nagdudwapay iti Police Executive Master Sergeant Alfredo Nanayo nga ibaklay iti biktima ken nagnagna pangato iti dalan ken agdan nagturong iti highway pakasarakan iti maysa a tourist receiving area. Abag isumot nga dan iti tourist receiving area ti licensed nurse ani Police Corporal Jenny Padrigan. Manopadkayan, anang ipaay iti medical nga atensyon iti biktima, aging nga agsubli iti puot ken makarecover daytoy. Pudno unay nga wan kaparis tiragsak Amerikna, iti parang ipaay iti serbisyo komunidad.